Rimchaksoa ripengrang, na·simang sakantikon changsata ia angni gitalgipa video-ona. Ripengrang, anga ia video-o na·simangna adita uiatanirangko uiatna gita am·enga. Ian uiatani ine aganengon anga gipin a·palchini kobolrangkode ra·bajaenga. Indiba ian anga na·simang angna dakchakenga, uni gimin anga na·simang sakantikon mitelamo. Indiba anga mitamrangchide re·angskana gita man·jaengaha. Mainanoba, da·ode anga dakchakna gita re·angoba, na·simangchi re·angon indinsan ong·aiahamo. Maini gimin ine agangenchim ong·ode, ian anga skangoni dakchakrikenga, dake angaba an·tangba sakgipinrangni dakchakaniko man·enga, na·simangni dakchakaniko man·engamo. Daken angaba angchi re·bagiparangchide re·anga, aro skangon dake ripengskarangni like on·arango roe roe dakchakrike, ian dake da·o anga ia gadangona sokahamo. Dake ong·genchim ong·oba anga da·o na·simangna da·o jemangan dakchakatna gita aganengachim uamangni channel-rangchi re·angemingna dakchakna gita am·on man·jahamo. Mainanoba ian sak 2000 dipetsan sakgipinrangni channel-rangko subscribe ka·emingna dakchakna gita man·aia inemingna an·chingna bate YouTube chalaemingna senior ong·sogiminrangni aganani gitade ian sak 2000 batjokode ba sak 2000-na agrede dakchakrikna ba subscribe ka·grikna man·ja ineming aganamo. Uni gimin ia channel-oni man·jaha. Indiba jemangan ia angni channel-ona re·baengachim anga na·simangko ia angni Gmail account ge·sa donga ba anga channel ge·sa donga. Ia channel-oni anga na·simangna dakchakataniko on·na gita man·jagenchim ong·oba, anga na·simangna ua channel-ni through anga na·simangna dakchakaniko on·skagen. Maina an·chingde dakchakrikaniko nangamo. Uni gimin na·simangba namnikgenchim ong·ode ua channel-chiba re·angna gita man·gen. Anga ua channel-o da·o gita noko roani somairango, indake da·o gita Facebook, WhatsApp, ian dakarango ripengskarang post ka·na gong·amo. Ia dake bal·eke post ka·giparangoniko ra·emingna angaba uano na·simang baksa da·o gita arate roani somairango ua post-rangko video-o ra·nape agane golpoe ba bebete rona inemingna anga ua channel-o chanchienga. Uni gimin na·simang ua channel-chiba re·angemingna dakchakna sikode dakchakna gita man·gen aro na·simang comments ka·e donbabo jemangan ua channel-china re·angengachimmo. Aro angaba na·simang comments ka·e donbagenchim ong·ode na·simangchi re·angskana gita altugenmo ripengrang. Aro na·simang basakoba na·simangba indake saksarang noko dongani somairango arate donggenchim ong·ode ian dakgipa video-rangko nie basakobarangde haida nina namnikgiparangde nie an·senge ronaba man·aba donga. Uni gimin anga ua video an·tangni animala katta man·arangko animala janapa dakemingna ua video tarie roenga. Na·simang ua video-rangkoba namnikgenchim ong·ode nie rosonna gita man·genmo ripengrang. Iakosan anga na·simangna aganata, sakantikon mitela.